lo chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ pawˆ hk'aw, haˉ hpaw ve haˉ peuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htaˇ yaꞈ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw haˉ hpaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw yeˬ jaˇ ve taꞈ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ le. Yeˬ jaˇ ve taꞈ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ le. Chi a pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ gaˇ k'o, oˇ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui cawˬ k'o k'oˆ le, naˉ chaweh tuˬ leh, haˉ peuˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, haˉ peuˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ awˬ hkuiˉ peuˬ la. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la. Ngaˬ hui yehˬ te mawˬ hpehꞈ a le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ ve zuhꞈ maˇ k'oˆ, vaˇ teˇ g'uiˬ ca leh maˇ k'oˆ le, suhˆ teˇ g'uiˬ ca leh yehˬ te ve le. Maˇ jaˇ kaꞈ k'awˇ hk'awꞈ g'aˇ k'awꞈ kaꞈ k'o teˇ pawˆ g'a pa ve. Hk'e laˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui yehˬ yaˇ nyi le, haˉ pui yuˬ laˇ leh shehˆ shiˍ yuˬ laˇ leh piˇ laˇ miˬ laˇ leh te htaꞈ pa taw leh hk'e, i jaˇ ve awˬ ceuˬ chi k'awꞈ la. Ve teˇ hpaˍ, chi a pa taw leh hk'e ngaˬ hui yeˬ gaˇ k'o, awˬ yanˇ g'a yehˇ leh mvuh chaweh shuˉ hkiˆ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ g'a te ve le. Chi a pa taw leh ngaˬ hui maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'oˆ ve chaw, haˉ pui hk'oˆ lo te ve yehˬ a shu ve. Ve teˇ hpaˍ le, chi a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve chaw, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw hpehꞈ k'oˆ ve k'oˆ k'o, g'uiˬ baˆ g'uiˬ taˆ la maˇ k'oˆ, nawˬ lonˉ uiˍ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e naˉ ciˍ htawˇ kaꞈ heˆ naˇ naˇ maˇ k'ai ve le. Paˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le, paˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve le. Ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve chi beuꞈ ve awˬ cawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le. Maˇ maˇ maw k'o hk'e tsunami cawˬ ve le, maˇ maˇ maw k'o miˬ heˆ ve k'oˆ ve le. K'o htaˇ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ hkanˍ-oˬ le. Ngaˬ hui geh teˇ pawˆ g'a jaˇ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ le, chi a pa taw chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ shi suh chehˇ ve le. A shu htaˇ maˇ maw maw kaꞈ le, Indonesia teˇ pawˆ hpehꞈ ve le, tsunami hpehꞈ ve le, chaw laiˉ laiˉ ha g'a suh ve le. Ve teˇ hpaˍ le, chi a pa taw leh hk'e ngaˬ hui a shaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yiˬ maˇ g'a le, miˬ guiˬ hk'oˆ lo ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ma teˇ yanˇ htaˇ le, miˬ guiˬ hk'oˆ lo teˇ k'awꞈ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ ngaˬ hui yeˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yeˬ g'a ve chaw yoˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ g'aꞈ te htaˇ ngaˬ hui yeˬ ve. Awˬ lawn k'o le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve ka naˉ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ maˬ ka naˉ tawꞈ chi hiˉ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha hk'e k'oˆ a ve cawˬ lo le, Peˍtruˆ hk'e k'oˆ a ve ka naˉ tawꞈ chi hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui a shu geh k'ai tuˬ ve le. Nawˬ lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi a pa taw leh cawˬ k'o lo shuˉ hkiˆ k'oˆ maˍ ve chi shuˉ hkiˆ a k'oˆ chi Peˍtruˆ k'oˆ chi ve kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw yeˬ tuˬ ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Ve teˇ hpaˍ le, chi a pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ ve le. Laiˉ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi dawˇ ve yoˬ le. Yawˇ dawˇ ve k'o, yawˇ tcuh yaˇ hk'aw lo chi awˬ hk'aw le, yawˇ g'a ga laˇ g'a ve, yawˇ g'a ponˬ laˇ g'a ve le. Yawˇ hui a, shu maꞈ ca hpawˇ la maˇ k'oˆ, shu ca yaꞈ la ve a ponˬ laˇ g'a ve chi hk'aw, Eˇjiˇtuꞈ chaw tiˉ dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ ve chaw chi hk'e, kanˇ paˆ cawˬ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le maꞈ hk'e maꞈ hk'awˇ hk'aw yeˬ ve chaw Eˇjiˇtuꞈ chaw tiˉ cawˬ ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le. Chi a pa taw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a tiˉ pa ve, G'uiˬsha hkawˇ yawˇ maˇ na ve le. Awˬ lawn hpehꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve hkawˇ yawˇ maˇ na. Yawˇ le, awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw chi hk'e iˉ mvuhˇ lawˬ cawˬ ve ceˇ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve teˇ ceuˬ ve biˇ a ve tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh mvuhˇ gaˬ leh yawˇ g'a shu ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw leh, awˬ lawn hpehꞈ hpehꞈ la ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw Aˍsuˇriˆ chaw ca mawˇ la ve k'o le. Aˍsuˇriˆ chaw k'oˆ ve maˇ maˇ kaˇ jaw ve yawˇ k'awꞈ htaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Aˍsuˇriˆ chaw ca mawˇ la leh Eˇjiˇtuꞈ chaw kaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ maˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ maˬ, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ maˬ, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ k'o, teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ mehˉ k'ai taˍ ce. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw mehˉ k'ai ve ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ k'o hk'aw yuˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve ce. Cawˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw chaw, haˉ pui k'oˆ yeˬ ve a ve, g'uiˬ ba hk'aˬ naˉ uiˍ tawˆ la tehꞈ, g'uiˬ ba hk'aˬ naˉ uiˍ taˆ la, maˇ k'oˆ leh mawˬ hk'aˬ htaˇ ce tawˇ kaꞈ te, heˆ heˆ naˇ naˇ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ maˍ laˇ ve ce. Chi teˇ hpaˍ chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˬ maˍ gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ma ve awˬ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ leh ngaˬ hui awˬ pon yiˬ chehˇ tuˬ ngaˬ hui chehˇ ve. Ngaˬ hui hpu ce mawˇ jeˬ laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e laˇ, leh maˇ heˆ leh ngaˬ hui g'aˇ va hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve laˇ. Ngaˬ hui oˇ yaꞈ g'aˇ va k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, g'uiˬ ba lonˉ g'aꞈ k'oˆ ve hk'a te htaˇ, g'awˇ tuˬ maˇ k'oˆ, tawˇ haˍ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ ve ceuˬ ngaˬ geh g'awˇ teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui co co yiˬ chehˇ tuˬ ngaˬ g'a te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˍ laˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ leh chi hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le k'o, leh maˇ maˍ laˇ ve k'oˆ lo chi hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yeˬ tuˬ awˬ pon le, a shaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon cawˬ hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o, chi hk'aw lo ngaˬ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shaw hpoˆ ve ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a shaw hpoˆ ve le. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, k'uˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ lo, shaw hpoˆ taˍ loˬ ce. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ, yawˇ maˇ taˆ puiˉ, k'uˇ maˇ caˇ puiˉ, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ g'uiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ hui ve nyi ma htawˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yeˬ tcuh gaˇ k'o, ngaˬ hui ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ ce. A ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˍ laˇ le. Cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve hk'a, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ k'o, maˇ hpehꞈ la leh k'o, mehˉ puiˉ ve ce, chaw hk'awˇ yuˬ g'a ve le. Awˬ hkuˇ shehˍ ma taˆ puiˉ ve le, yawˇ taˆ puiˉ ve le, chaw hk'awˇ yuˬ g'a ve, k'uˇ caˇ puiˉ ve le. Ngaˬ hui maˇ maw k'o, ngaˬ hui hk'aˬ g'a mawˬ chehˇ le. Piˇ k'o teˇ g'aˇ le, yawˇ ve hpu teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo hkuˇ shehˍ ma caˇ laˇ leh hk'aw le, hpu shehˍ ma caˇ laˇ leh hk'aw yehˇ maˇ hpehꞈ k'o, htaꞈ pa taw awˬ htaˇ hpehꞈ ce chi hk'aˬ gaˇ ve le. Kaˇ shehˍ lo le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ mehˆ hk'aˇ teˇ k'awꞈ mawˬ lo htaꞈ pa taw, hpu mawˬ lo htaꞈ pa taw k'awꞈ g'awˆ leh hk'aw, awˬ suhˍ g'a k'awꞈ piˇ ve le. Mehˆ hk'aw, miˬguiˬ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ miˬguiˬ hk'oˆ hpoˆ a ve ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ shehˍ ma caˇ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve cawˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ caˇ maˇ g'a ce. Chi pa taw ngaˬ hui yeˬ gaˇ k'o, a ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi caꞈ k'awꞈ htaꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui chi caꞈ ve yehˬ te gaˇ ve ce le, ngaˬ hui awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ le. Nawˬ hui teˇ nyi a shaꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve cawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ nyi k'o ngaˬ hui lehˬ, nawˬ awˬ pon yawˇ hui te laˇ ve le. Kaˇ law teˇ maˬ cawˬ ve hk'e k'oˆ le k'o, teˇ pawˆ htaˇ bon hkawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ ve chi yawˇ bon hkawˇ te htaꞈ pa taw leh, k'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ bon k'oˆ yawˇ ve, a ma le, yawˇ ve yehˬ chi yawˇ naꞈ jaˇ awˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ htaˇ yawˇ zuhꞈ maˆ ve. Yawˇ zuhꞈ maˆ leh, yawˇ zuhꞈ maˆ leh hk'e, G'uiˬsha chi yawˇ a, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo suhˍ taˆ la ve te maˇ naˉ ne. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e, yehˬ te daꞈ jaˇ ceˇ. A lo chi teˇ yehˬ lehˬ ngaˬ ve yuˬ hehˉ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o chi k'o, oˇ teˇ yehˬ k'awꞈ suhˍ k'ai laˇ ve, oˇ teˇ yehˬ k'awꞈ suhˍ k'ai laˇ leh, a lo chi teˇ yehˬ lehˬ ngaˬ ve yehˬ yoˬ k'oˆ law k'o daꞈ jaˇ le, yehˬ te ve nyi k'oˆ leh, oˇ shiˍ hk'a lehˬ te a ve htaꞈ pa taw leh daꞈ jaˇ. Hk'e teˇ yehˬ k'awꞈ gaˬ leh htaˇ maˇ heˆ k'o ce, teˇ yehˬ k'awꞈ suhˍ maˍ laˇ ve, oˇ hk'e awˬ leh meuˇ hpawˇ leh, awˬ leh meuˇ hpawˇ teˇ yehˬ gaˬ leh k'o, teˇ yehˬ yehˬ beuꞈ leh teˇ maˬ te laˇ ve ce. A lo chi lehˬ ngaˬ ve yehˬ maˇ heˆ k'o, a naˉ nyi hk'e yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh k'o, oˇ hk'aw yawˇ suhˍ k'ai laˇ ve, oˇ hk'aw suhˍ k'ai k'oˆ leh, oˇ nyi nawˬ ve yehˬ k'oˆ laˇ ce. Teˇ nawˬ chehˇ kuiˬ yehˬ, maˇ nyi hk'aw ve, ngaˬ hui dawˇ nyi yawˇ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ shaꞈ chehˇ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hk'e dawˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha kanˉ te jaˇ leh ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te jaˇ-oˬ. Hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo taˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ ve teˇ htaꞈ g'a nyi chehˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ maˇ te lehˬ, lawˇ k'oˆ hk'e cawˬ lo G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ k'ai maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ mehˉ maˇ g'a. Chi hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ maˍ laˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chi k'awꞈ yaꞈ caˇ htaꞈ, teˇ caꞈ k'awꞈ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ caꞈ ve yehˬ kaꞈ te yaˇ gaˬ-oˬ lehˬ, taˇ suhˉ taˇ kaꞈ te yaˇ gaˬ-oˬ lehˬ, k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hkuiˉ puiˍ shaw hpoˆ yaˇ gaˬ-oˬ lehˬ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ lehˬ, ngaˬ hui g'aw tuˉ k'aw chehˇ ve tuˬ lehˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naꞈ laˇ ve ceuˬ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ tuˬ ngaˬ hui taˇ leuˉ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaw hpoˆ k'o, ngaˬ hui shaw hpoˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ceuˬ htaꞈ gu teh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 36 leh 37 awˬ hk'aw lo, lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e k'oˆ le k'o lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 36 leh 37 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ soˉ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh paˇ g'a tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ, ngaˬ hui a teˇ cawˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ sho puiˉ k'o, ngaˬ hui shaw hpoˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ a shu mawˇ hpehꞈ tuˬ ve, a ma awˬ bon cawˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ ve le. Hk'e maˍ laˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ leh paw sha jaˇ ve teˇ yawˇ mawˇ jeˬ a yawˇ meuˬ ve maˇ ve g'a jaˇ htaꞈ pa taw leh chaw caˬ tcuhˉ yehˬ dawˆ paˇ leh lehˬ, dawˆ paˇ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te leh hk'a shaw hpoˆ a taˍ k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ ve nyi ma-oˬ ce, ha lehˬ ha k'a nawˬ ve mawˇ jeˬ a te hk'a lehˬ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh nawˬ hk'a lehˬ shaw hpoˆ leh nawˬ hk'a lehˬ leh hk'a lehˬ caˇ chehˇ a ce. Chi hk'e hk'e k'oˆ le k'o, chaw chi yaꞈ hk'aˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh k'o mawˇ jeˬ chi ma shaw hpoˆ a shu ve, teˇ hpaˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ shaw hpoˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ teˇ htaˇ, teˇ nyi k'o ngaˬ hui shaw hpoˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon tehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a lehˬ hk'a k'awꞈ leh maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ bon maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi nyi chaw ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ daꞈ gaˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh teˇ maˬ leh awˬ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ, ka naˆ ve 6 maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 6 maˬ ka naˆ 46 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ tuˬ k'o le, 46 leh 47 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le, ngaˬ k'oˆ taˍ ve hk'e nawˬ hui maˇ te leh, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, k'oˆ a ve G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ geh laˬ leh le, chi pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co ha maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ gaˇ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh g'a ga ve. Teˇ cawˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'aw, ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ g'a naˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o taˇ ca chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ teˇ htaˇ hk'e k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. Cawˬ k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve k'o, ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a te ve chaw chi k'o, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve chaw sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ jaˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve co ha maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve ngaˬ hui hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, 14 maˬ 7 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ ceh, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ leh hk'e co ha teꞈ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve hk'aw, ngaˬ chaw yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'e tuˬ ve yaꞈ k'aw chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ htaꞈ hk'aˬ ma chehˇ ve le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 34 leh 35 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ a ve, lehˬ 34 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, lehˬ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 8 maˬ lehˬ, oˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ ce. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o ve, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ soˇ tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ tawˇ hkawˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ soˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'aˇ suh laˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon a shaꞈ soˇ ve k'o, chi k'o cawˬ ve k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw chi, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a gaˇ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw leh teˇ k'oˆ laˇ ve k'o, cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve k'o, shu hk'aˇ suh k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, maˇ sha mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Lehˬ, awˬ tehˬ tehˬ k'o laꞈ ka k'oˆ ve chaw lehˬ, laꞈ ka k'oˆ ve chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Lehˬ, laꞈ ka k'oˆ ve chaw luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ, lehˬ, suh ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ laꞈ ka taˆ ve ngaˬ hui mawˬ, ngaˬ hui awˬ ha g'a mawˬ jaw ve. Oˇ kaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e ve laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'e le tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. Lehˬ, chi pa taw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve k'oˆ ve chaw, sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh k'o nawˬ a shaꞈ ponˬ gaˇ k'o, teꞈ ve a shaꞈ g'a gaˇ k'o, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve. Oˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw ngaˬ hui maˍ laˇ ve, a htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui laꞈ ka g'a taˆ ve le? A ma pa taw Yeˍsuˆ hk'aˇ hk'aˇ chi g'a k'ai ve le? Awˬ lawn k'o a shi g'a k'oˆ le, Yeˍsuˆ chi yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve a co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ peꞈ laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. Yawˇ lehˬ ka naˉ ve hkawꞈ maˬ ka naˉ 35 awˬ hk'aw hk'e maˍ laˇ ve k'o, ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve. Lehˬ, Yeˍsuˆ chi hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, lehˬ g'a caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hteˇ k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a caˇ ve. Teˇ ngaˬ hui a shaꞈ cawˬ tcuh gaˇ k'o, a shaꞈ co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ yeˬ tcuh gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui Chi a pa taw leh hk'e ngaˬ hui yeˬ ve a shaꞈ, ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve a shaꞈ gaˬ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui awˬ kaˍ liˇ a hk'aw maˇ cawˬ ce, awˬ kaˍ liˇ a hk'aw maˇ cawˬ ce, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ, yeˬ ve a shaꞈ, teꞈ ve a shaꞈ gaˬ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ caꞈ teˇ cawˬ ve, G'uiˬsha g'awˇ hk'aw lo htaꞈ, chi a pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ leh, chi a pa taw leh chaw, awˬ hoꞈ ha chi teˇ hpaˍ leh tehꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ hkuiˉ hpehꞈ ve, yehˬ miˉ hpehꞈ ve, yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, leh k'oˆ leh tehꞈ maˍ teˇ hpaˍ leh, chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a htoꞈ ma hk'aˇ suh k'awꞈ chehˇ ve, a htoꞈ ma cawˇ ve awˬ yaˇ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬ hk'oˆ lo ca chiˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ kaˇ cawˇ ce, ngaˬ kaˇ la chehˇ ve lehˬ, a naˍ lonˉ gaˬ la ve ce, lehˬ, miˬ heˆ ve awˬ ceuˬ leh maˇ mawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ leh heh jaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve lehˬ, maꞈ uˉ gaˬ la chehˇ ve lehˬ, awˬ viˉ nyi teˇ daꞈ laꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hti hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ mawˬ hpehꞈ ve lehˬ, teˇ hkui awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve chaw yaˇ tawˇ hpehꞈ shiˍ jaˇ leh, kanˉ te leh hkiˇ ve ce, yaꞈ nyi haˉ baˬ te leh hkiˇ ve ce, awˬ miˇ ma baˬ te leh hkiˇ ve ce, tawˇ hpehꞈ la ve awˬ viˉ chi teˇ hpaˍ ceh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve pa nyi awˬ mehˍ k'o chehˇ ve awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ